رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله يا الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. اتقوا الله فقد فاز المتقون. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين jamaah Masjid Al-Jihad rahimakumullah, marilah kita selalu berusaha untuk senantiasa meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dengan cara berusaha semampu kita di dalam melaksanakan semua perintah-perintahnya Allah dan memaksa diri kita di dalam menjauhi dan meninggalkan semua larangan-larangan Allah, agar kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, orang-orang yang beruntung, orang-orang yang bahagia, orang-orang yang selamat di dunia ini dan di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jamaah Masjid Al-Jihad rahimakumullah, rukun Islam yang kelima adalah haji ke Baitullah. Man istata'a ilaihi sabila, bagi orang yang mampu melaksanakan perjalanan ke Baitullah.
sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran surat Al-Imran ayat 97, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi 'alan nasi, Allah mewajibkan atas manusia hajjul baiti, haji ke Baitullah, man istata'a ilaihi sabila, yakni bagi orang yang mampu melakukan perjalanan ke Baitullah, pulang dan perginya. Beruntung dan bersyukurlah orang-orang yang diberikan kemampuan oleh Allah hingga bisa melaksanakan haji ke Baitullah, karena dosa-dosanya diampuni oleh Allah dengan sebab wukuf di padang Arafah, kayaumi waladatu ummuh, sebagaimana hari saat ia dilahirkan oleh ibunya. Salat fardunya dan salat sunnahnya yang dikerjakan di Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi Madinah, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah. Doa-doanya semuanya diijabah oleh Allah, dan balasan haji mabrurnya adalah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji yang mabrur laisa lahu jazaa'un, tidak ada balasannya illal jannah, kecuali surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan kelak di hari kiamat, orang yang telah melaksanakan haji yang hajinya mabrur diterima oleh Allah, kelak di hari kiamat akan bisa memberikan syafaat kepada 400 orang dari keluarganya. Sementara bagi orang-orang yang belum diberikan kemampuan oleh Allah hingga belum mampu untuk melaksanakan haji ke Baitullah, jangan berputus asa dan jangan berkecil hati, karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan informasi dan motivasi kepada kita semua tentang amalan-amalan yang sederhana namun pahalanya sama seperti haji yang sempurna. Namun meskipun pahalanya sama dengan haji yang sempurna, tidak otomatis menggugurkan haji sebagai rukun Islam yang kelima, dengan artian kalau kita diberikan kemampuan oleh Allah, tetap wajib untuk melaksanakan haji ke Baitullah. Apa saja amalan-amalan yang ringan, amalan-amalan yang sederhana, yang pahalanya sama seperti haji yang sempurna. Minimal ada 6 amalan yang sederhana yang pahalanya sama seperti haji yang sempurna, berdasarkan hadis-hadis dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Nabi katakan, man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin falahu mislu ajril hajjil muhrim. Man kharaja min baitihi, barang siapa yang keluar dari rumahnya mutatahhiran, dalam keadaan suci, yakni dalam keadaan punya wudu. Untuk apa keluar dari rumahnya dalam keadaan suci, dalam keadaan punya wudu? Ila salatin maktubatin, untuk melaksanakan salat fardu. Bisa salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, atau salat Jumat seperti saat ini yang akan kita kerjakan. Kalau itu kita lakukan, maka kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falahu mislu ajril hajjil muhrim, maka baginya pahala seperti orang yang haji yang sedang ihram. Jadi kalau kita berangkat dari rumah kita menuju Masjid Al-Jihad ini dalam keadaan punya wudhu sebanyak 5 kali untuk mengerjakan salat fardu, maka berarti setiap hari kita dapat pahala haji dari Allah sebanyak 5 kali. Lalu yang kedua, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim fil Mustadrak, Nabi katakan, man
Man ghada ilal masjid la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu. Barang siapa yang bergegas menuju ke masjid, bergegas berangkat ke masjid, la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu, yang ia tidak punya keinginan, tidak punya tujuan kecuali tujuannya untuk mencari ilmunya Allah, belajar ilmunya Allah, belajar kebaikan, aw yu'allimahu, atau mengajarkannya. Orang yang bergegas ke masjid untuk taklim di masjid, belajar kebaikan, belajar ilmu-ilmunya Allah, belajar Al-Quran, belajar kitab-kitab salaf, atau mengajarkannya, maka kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana lahu ka'ajri hajjin tamman hijjatuhu, maka baginya pahala seperti orang yang haji, tamman hijjatuhu, yang sempurna hajinya. Lalu yang ketiga, amalan yang sederhana yang pahalanya seperti haji yang sempurna, berdasarkan hadis dari Imam Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ja'al fuqara ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah dhahab ahli ad-duthur min al-amwal bid-darajatil ula wan na'imil muqim. Wahai Rasul, enak itu orang-orang kaya, wahai Rasul. Mereka mendapatkan derajat yang tinggi dari Allah, mendapatkan kenikmatan yang agung yang tetap dari Allah. Sebab mereka orang-orang yang kaya, yusalluna kama nusalli. Mereka orang-orang kaya itu salat sebagaimana kami orang-orang fakir juga salat. Wa yasumuna kama nasum. Dan orang-orang kaya itu semuanya berpuasa sebagaimana kami orang-orang fakir juga puasa. Cuman walahum fadlu amwal, cuman mereka orang-orang yang kaya itu wahai Rasul punya keutamaan harta, punya kelebihan harta, yang dengan sebab harta yang dimilikinya yahujuna biha, mereka semua bisa berhaji, wa yatamiruna bisa umrah, wa yujahiduna, bisa berjihad fi sabilillah, wa yatasaddaquna, dan bisa bersedekah. Sementara kami semua orang-orang fakir tidak bisa melakukan itu semua karena kami tidak punya kelebihan harta seperti orang-orang yang kaya. Rasulullah ketika mendengar curhatan dari orang-orang fakir yang iri terhadap ibadahnya orang-orang kaya, yang iri terhadap kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang kaya, Rasulullah tidak marah dan tidak menegurnya. Itu berarti iri terhadap kebaikan, iri terhadap ibadah yang dilakukan oleh orang lain bukanlah suatu kesalahan, bukan keburukan, bahkan bisa bernilai kebaikan. Apa kata Rasulullah ketika mendengar curhatan orang-orang kaya yang iri terhadap kebaikan orang-orang, curhatan orang-orang fakir yang iri terhadap kebaikan orang-orang kaya? Nabi katakan, ala uhaddithukum bi amri, maukah kalian semua aku beritahukan, aku ajarkan tentang satu amalan yang kalau amalan itu kalian kerjakan, kalian amalkan, adraktum man sabaqakum, maka kalian akan menyusul, akan menyamai kebaikan-kebaikan orang-orang sebelum kalian. Walam yudrikum ahadun ba'dakum, dan tidak ada seorang pun setelah kalian yang akan menyusul kebaikan-kebaikan kalian, yang akan menyamai kebaikan-kebaikan kalian, illa man amila mithlah, kecuali orang yang mengamalkan juga seperti yang kalian amalkan. Apa amalannya? Tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin salasan wa salasin, bacalah tasbih, wa tahmaduna, dan bacalah tahmid alhamdulillah, wa tukabbiruna, dan bacalah takbir Allahu akbar, khalfa kulli salatin, setiap selesai salat, salasan wa salasin, sebanyak 33 kali. Ketika itu kita lakukan, maka kita akan menyamai, akan menyusul kebaikan-kebaikan orang-orang terdahulu, dan tidak ada orang-orang setelahnya kita yang akan menyamai kebaikan-kebaikan kita. Bila setiap selesai salat kita baca tasbih subhanallah, baca tahmid alhamdulillah, baca takbir Allahu akbar sebanyak 33 kali. Lalu yang keempat, amalan yang sederhana yang pahalanya seperti haji yang sempurna, kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis dari riwayat Imam At-Tirmidzi, man shalla subha fi jama'atin
Barang siapa yang salat subuh berjamaah, summa jalasa fi musallahu, kemudian selesai salat subuh ia tetap duduk di tempat salatnya, yadhkurullah, dalam keadaan berzikir kepada Allah, hatta tatlu asy-syamsu, sampai terbit matahari berzikirnya. Summa shalla rak'atain, kemudian salat 2 rakaat. Namun secara fikih ketika matahari terbit haram untuk langsung mengerjakan sholat, tapi menunggu terlebih dahulu. Kira-kira matahari itu sudah tinggi kira-kira 1 tombak, kalau diperkirakan kira-kira 16 menit. Ketika matahari sudah terbit kira-kira 16 menit baru sholat rak'atain, sholat 2 rakaat, bisa sholat duha, bisa sholat isyraq. Maka kalau itu bisa kita lakukan, kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falahu mislu hajjatin wa umratin tammah, maka baginya pahala seperti haji dan umrah yang sempurna. Yang kelima, amalan yang sederhana yang pahalanya sama seperti haji yang sempurna, kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan Al-Baihaqi. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ashtahil jihad wa la aqdiru alaih. Ya Rasulullah, ada orang laki-laki yang datang pada Rasulullah mengatakan, wahai Rasul, saya pengen banget bisa berjihad, namun saya tidak bisa melakukannya. Maka kata Muhammad, faqala hal baqiya min walidayka ahadun, apakah salah seorang dari kedua orang tuamu masih hidup? Maka rajul itu menjawab, faqala ummi, ya Rasul, ibuku masih hidup, berarti ayahnya sudah meninggal dunia. Maka kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fas'alillaha fi birriha, maka carilah ridhonya Allah di dalam berbakti kepada ibumu. Fa'idha fa'alta dzalika, maka kalau kamu bisa melakukan itu, bisa berbakti kepada ibumu, fa'anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun, maka kamu senantiasa haji, senantiasa umrah, dan senantiasa berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seartikan senantiasa karena Nabi mengatakan fa'anta hajjun. Ini adalah susunan mubtada khabar yang termasuk jumlah ismiyah yang dalam ilmu balaghah yufidus subut. Jumlah ismiyah yufidus subut, berfaedah tetap atau senantiasa. Maka kalau kita berbakti kepada ibu kita, kepada kedua orang tua kita, maka senantiasa kita mendapatkan pahala haji, mendapatkan pahala umrah, dan mendapatkan pahala jihad dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, amalan yang sederhana yang pahalanya seperti haji yang sempurna, kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan hadis dari riwayat Al-Baihaqi, ma min waladin barrin yanduru ila walidayhi nadhara rahmah. Kata Nabi Muhammad, tidaklah seorang anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, yang duru ila walidayhi, yang melihat pada kedua orang tuanya, melihat wajah ayah kita, melihat wajah ibu kita, nadhar rahmah, dengan pandangan rahmat. Kata Nabi Muhammad, illa katabalahu bikulli nadhrah, maka Allah, kecuali Allah senantiasa mencatat setiap pandangan hajatan mabruratan, haji yang mabrur. Sahabat bertanya pada Rasulullah, ya Rasul, wa in nazara ilaihi fi kulli yawmi atamarrah. Wahai Rasul, apakah meskipun kita melihat pada kedua orang tua kita sebanyak 100 kali dalam sehari, akan tetap mendapatkan pahala haji dari Allah sebanyak 100 kali? Maka Nabi mengatakan, na'am, Allahu akbar wa atyab. Iya, meskipun kamu melihat orang tuamu sebanyak 100 kali dalam sehari, kamu tetap akan mendapat pahala haji sebanyak 100 kali dari Allah, karena Allah Maha Besar dan Maha Baik. Mudah-mudahan kita semua senantiasa diberikan kekuatan zahir dan batin oleh Allah, senantiasa diberikan
taufik dan hidayah oleh Allah untuk bisa senantiasa taat dan beribadah kepada Allah, untuk bisa meraih pahala sebanyak-banyaknya dari Allah sebagai bekal kita kembali kepada Allah, agar kelak kita berhak untuk mendapatkan syafaatnya Rasulullah dan berhak untuk dimasukkan ke dalam surganya Allah berkumpul dengan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بارك الله لنا لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكراما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت أيدي بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عالما إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وسيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصدقكم ذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صدوركم بين تسوية الصدور من تمام الصلاة. استغفر الله. صلي فرض الركعتين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم يا ولي يا حكيم يا مبين يا معين يا رحيم يا ودود أولنا برحمتك أسرارنا وأموالنا وأجيالنا اللهم اجعلنا في رمضان هذا مستقيم وطرنا إلى بركة يا اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العقل وطهارة عند الرزق ورحمة عند الموت ومغفرة عند الموت وتوبة ومغفرة من النار والعفو عند الحساب ربنا اغفر لنا ولوالدينا وأهلنا رسولة الله وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اجعلنا هدنا المغفورين وتفرقنا بالمعصية فرقا معصوما ولا تجعل حدا فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا أو محروما أو مسرودا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه